أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانه يفقهوا قولي. M baadiŋ Jookaadunkoolu, Lamin Mass la forumoo dunkewolu, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa Jookaaduu bee kontoŋ, ŋa Ɲoomi bee kontoŋ. Ŋa n sanawoolu kontoŋ, ŋa Maaskundaa bee kontoŋ. N muruta naŋ kotenke forumoo to puru ka ali kontoŋ, n niŋ ali ye ɲoo so hakkiloo la, ŋa kacaa bankoo la kuwo la. Bii le mu n na diyaamu fulanjaŋo ti, somandaa ŋa programme doo ke le. Bii fanaŋ fele n muruta naŋ Lamin Mass Forum puru ŋa naa ŋa ɲoo so hakkiloo la. Niŋ i ye jawoo la feeroolu la ɲaa loŋ, i buka bula a la jaloo kono, a ka koleyaa. Baadiŋ Gambiyankoolu, Ala ye kuu le ke Gambiya ye. I ye a loŋ Ala ka taamasewolu le yitandi. Allahu subhanahu wa taala, niŋ i ye a je kiilaa Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye a yitandi kaafiroolu la ko ate le, ate Allahu taala le mu kiilaa la kantarilaa ti. Biriŋ a ye a baamaa faa, a ye a faamaa faa, a ye a mama faa, kiilaa be jikiriŋ feŋ wo feŋ na, Allahu taala ye wo bee bondi le. Ka a yitandi i la ko ɲiŋ, saayiŋ ŋa fele deemaarilaa te a la. Atolu kaafiroolu te kuma soto noo la, ali be meŋ fo noo la. Nte Ala le be bambu la kiilaa kooma, ka a faasaa. Anduŋ ɲiŋ keta kaaba kuwo le ti, wo tuma Maka naafikoolu semboo be waraliŋ baake. Gambiya ye a ɲaatiliŋ wo la. M be a fo la ali ye ko, niŋ ali ye APRC loŋ nuŋ kunuŋ, ali a juubee doroŋ, APRC patiyo a maŋ faa de. Bari mennu ye APRC jooraŋ nuŋ, i ye a sembentu, i ye a musoolu niŋ kewolu to, ali ye juubee ali la tundoolu la baŋ, ali ye juubee bankoo kaŋ baŋ, ali be a je la ko ɲiŋ moo kuruŋ siifaalu kiliŋolu, mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh bala nuŋ, wo tuma i buka Yaya Jammeh je, i maŋ wolu je. Bii wolu kiliŋolu le transferta, i sawunta, i taata kafu Adama Barrow ma. Baadiŋ Gambiyankoolu, moo maŋ ɲaŋ na moo kawandi la saayiŋ, bayiri Ala taala la kaawakuwolu niŋ a la taamasewolu be janjandiŋ duniyaa kono, puru ŋa n faŋ ne kawandi. Lonnaalu, n si wolu lamoyi doroŋ puru ŋa n na diinoo samba ɲaa loŋ, bari kawandoo n faŋolu le ka n faŋ kawandi luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Hakente ɲaalu ka loo meŋ kaŋ, ɲaalu ka mennu seedeyaa. Baadiŋ Gambiyankoolu, sanji 23 niŋ wolu le ye ɲoo saba bankoo la ka a yitandi i la ko Yaya Jammeh be meŋ na a maŋ beteyaa. Bari itolu ko ntolu mu bankudiŋ jawolu le ti, m maŋ lafi bankoo la kayiroo la, m maŋ lafi bankoo la taaɲaatoo la. Niŋ mennu kafuta nuŋ puru ka i kele, wolu hadumoo dunta wolu sondomoo kono biriŋ Adama tambita. Wolu kafuta Adama Barrow ma. I naata naa ɲiŋ moo doolu fanaŋ bori, ɲiŋ fanaŋ niŋ boroo naata, wolu fanaŋ futata bundaa, ye bundaa konkoŋ, ye bundaa yele, saayiŋ ɲiŋ groupe fuloo le keta kiliŋo ti. Woto Gambia ɲanta a loŋ na le ko naafiki baa kafu fula, wolu le kafuta ɲoo ma ka national puntuŋ pantaloo. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali koroosiroo ke baŋ, nuŋ to jumaalu le mu APRC la sirantii baalu ti, jumaalu le mu APRC la jooraŋ baalu ti Gambia kono. Ali ɲininkaaroo ke, ali faŋolu ye ali faŋ ɲininkaa, ali be ali faŋ jaabi la ali sondomoo kono le, kaatu ali ɲaalu be yeleriŋ ne, ali ka jeeroo ke le. Ɲinnu le ye Yaya Jammeh sembentu, i ye a jaŋ. Saayiŋ i ka muŋ ne malibaliyaa kuma siifaalu fo, i ka a fo le ko nte buka tara opposition. So, Yaya Jammeh ye ɲiŋ bankoo bee tiɲaa, a ye tilimbaliyaa muumee bee ke, ite ye a faasaa bee la. I maŋ malu, i maŋ sila. Gambia tiɲaata, moolu la moolu seeneeta, moolu la moolu faata, doolu be jee ferewolu ye i kende baadee, doolu be jee i ye i konoolu fara, doolu be jee i ye i bunki doo la, i ye i joloŋ koloŋolu kono. Ite wo bee maŋ ke ite bala feŋ ti. Ko ite buka opposition support. Je. Moolu ye Adama Barrow sika ko, ali ŋa Yaya bondi, i ko atolu ko hani, a te ke la. Wo tuma Adama mu oppositiono ti de. Biriŋ a ye bankoo taa doroŋ, Adama Barrow taata Dakar, a naata doroŋ, Yaya Jammeh bulata pilenoo la, a ye a koo dii, biriŋ pilenoo wulita santo, a taata doroŋ, i ko haa, butuŋ a banta le ko. Yaya taata le. Nte buka opposition support. N be sawuŋ na, n bi taa Adama Barrow le. N be wo le support la. Adama Barrow, a ye a ke a ɲaama, n na haaju te jee. A maŋ a ke a ɲaama, n na haaju te jee. A ye bankoo dadaa, n na haaju te jee. A ye bankoo tiɲaa, n na haaju te jee. A ye moo faa, n na haaju te jee. A ye moo yeemandi, n na haaju te jee. A ye suuɲaaroo ke, n na haaju te jee. A ye faniyaa fo, n na haaju te jee. N dankoo doroŋ niŋ a ye a tara a ka nte la bread butter. Bari ite mu bankudiŋ jawu baa le ti. Waatoo siita le Gambia fo ŋa moolu toolu kumandi ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Yoo, a ka munta ite wo kay, n dankoo doroŋ, ite wo kay, n dankoo doroŋ i tara sutiyaariŋ mansa la doroŋ. Ite la haajoo mu wo dammaa le. Bankoo fo a be dadaa kaŋ fo a te dadaa kaŋ, i la haaju te jee. Adama Barrow wo be finki la le. Wo te jeeroo ke noo la. Because wo bii mansayaa siiroo dunta a la le, a ɲaa buka jeeroo ke, a ɲinata. Ɲinata kunuŋ na, fereŋ. A fee a maŋ soto. A ɲinata a nana bataata le. A ɲinata a nana la samatoo ka porokoti le. A ɲinata ko a nana ka samatoo suudee le. A ɲinata ko a nana ke laa bitika daa la le, a ka siinoo fo a ka yooloo baŋ. Adama ɲinata ɲiŋ bee la. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Wallahi, i be a loŋ na ko ربنا هو الخبير. Ali ka feeyaa Ala la, bari Ala maŋ ke feeyaa mansoo ti. I ye a loŋ n ka ɲoo faasaa, ɲoo faasaa juu kenseŋo n ka wo le ke. Bari wallahi tooɲaa be feeneeriŋ bee le ɲaa koto. Meŋ maŋ beteyaa, wo maŋ ɲaŋ na ka beteyaa. Meŋ maŋ beteyaa, wo maŋ ɲaŋ na ka beteyaa, a maŋ ɲaŋ na sutiyaa la beteyaa la. M bee le ɲanta beteyaabaliyaa kele la. I keta Mandinka ti wo, i keta Suruwaa ti wo, i keta Fula ti wo, i bota Jookaaduu wo, i bota Jaara wo, i bota Kiyaŋ wo, i bota Badibu wo, i bota duniyaa daa wo daa. Niŋ a ye a tara Gambiya diŋo le mu n ti, i ɲanta tilimbaliyaa kele la le. I ye a je daa wo daa. Ntolu mennu be UDP, niŋ mennu be ɲiŋ ɲoo kaŋ, wolu hadumoo le dunta wolu la. M buka wolu muta kuu la baake. Bari APRC mennu ye a loŋ ko, itolu faŋolu ye a loŋ ko Yaya Jammeh buka a ke kuu. Niŋ Yaya Jammeh ka a ke nuŋ, muŋ ne ye a tinna i maŋ tu APRC, bari i sawunta i taata NPP? Muŋ ne i maŋ tu APRC? Yaya Jammeh woto ntolu ŋa a bondi jee, m maŋ ɲaŋ na a bondi la jee, because Yaya Jammeh mu moo kende le ti. Atolu le ka wo fo nuŋ. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ali bota Yaya Jammeh, because a maŋ tara Gambia? Muŋ ne ye a tinna ali maŋ a la patiyo support hani saayiŋ? I si a je niŋ a gaɲeeta karte fayoo la, ali ye kartoo fayi a ye, a gaɲeeta, a si muru naŋ a ye naa ke president ti. Muŋ ne ye a tinna ali sawunta Adama Barrow? M baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa ɲiŋ politique, ali ŋa ɲiŋ ɲininkaa. Moo wo moo, i kari APRC nkoolu ɲininkaa ɲiŋ na mennu sawunta NPP. Muŋ ne ye i sawundi jee? Ŋa a miira nuŋ to sanji 23, itolu le ko Yaya Jammeh ka meŋ ke a beteyaata le, ntolu mu bankudiŋ jawolu le ti. Silaŋ muŋ ne ye a tinna i bota APRC, because APRC patiyo maŋ faa. Niŋ a ye a tara Adama Barrow ye a buruka le nuŋ, i si a fo nuŋ ko, haa, a ye nte la patiyo le buruka, wo le ye a tinna n taata a la patiyo to, bari nte mu APRC le ti. Bari silaŋ, nuŋ to i mu APRC ti, muŋ ne ye a tinna bii i maŋ ke noo APRC ti? Anduŋ wo APRC pati kiliŋo hani kabii wo le be keeriŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ i ye a je nte la politikoo buka diyaa ɲinnu ye, n ka tooɲaa neediŋo le busee. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Nte niŋ ɲinnu te a ke noo la, because niŋ i ye nte moyi, kijoo le ka i fara. Kaatu i ye a loŋ ne ko faniyaa, faniyaa, faniyaa faalaa le ka diyaamu. A be daa wo daa faniyaa buka kuŋ noo jee. N teeriɲolu mennu hadumeta, itolu ye duniyaa miira ko, duniyaa saayiŋ waatoo siita le, itolu ye i la life enjoy. Bayiri i ka wo le fo nte ye, Bamba, n na time-o siita puru n fanaŋ ŋa a enjoy. Nte bii, niŋ n hadumeta nuŋ, n bulata Adama Barrow nooma, n be a enjoy la le, yes. Yaya Jammeh la time-o, ŋa opportunity soto, n si bula noo Yaya Jammeh nooma, ŋa a enjoy, ŋa koridaa kendoolu loo, ko Rambo Jatta ye meŋ ke doroŋ, nte niŋ Rambo bee be nuŋ UDP la. Rambo Jatta fele bii a ye bunjaŋo loo. Bari nte ŋa a muta ko Rambo Jatta la wo bunjaŋo maŋ ke feŋ ti. Fokol. In fact, Rambo Jatta nuŋ to maa le beteyaata a saayimmaa ti. Because a saayimmaa buka tooɲaa fo, a ka wuliyaa le fo. N duŋ teeri le. Duniyaa niŋ i maŋ i faŋ noo, i maŋ paree puru i ye sondomoo kele hadumoo la, i ka ke hadumoo ye joŋo le ti. Anduŋ niŋ i keta hadumoo ye joŋo ti, i ka ke wuliyaa foolaa le ti. Wo le be siyaariŋ NPP bii. I maŋ a je i dammaalu buka beŋ noo, waati niŋ waati i ka clashesoo moyi i dammaalu teema doroŋ. Hani talaaroo niŋ i ye a ke niŋ doolu foota doroŋ i si wuuri. A ka munta wolu bulata jee feŋo le nooma. Baadiŋ Gambiyankoolu, Sombeŋ na bankoo tu la ɲiŋ moolu le bulu baŋ? Hani niŋ a ye a tara Adama Barrow ate le beteyaata duniyaa bee ti, n ɲanta le ŋa a bondi jee because mennu be a bala wolu maŋ beteyaa. Anduŋ niŋ i ye tiya fiinariŋo taa, i ye a ke tiya bootoo kono, i ye a daa siti. I fee ɲiŋ tiya fiinariŋ kiliŋo taa, ɲiŋ tiya bootoo tiɲaa noo la. Muru jee lookuŋ 2 koolaa baŋ, waraŋ sanji 1 koolaa baŋ, i ye muru jee. I ye a juubee, i ye tiya bootoo daa yele, i ye a juubee. Fo i be tiya kese kende le soto la. Ala ye kiilaa tara le aliyatiimoo le mu. A ye a faasaa, a bambuta kooma. Hadamadiŋo, wallahi, niŋ i tilinta, i ye tooɲaa faasaa, hani niŋ a ye a tara a jenketa ite ye ne, wo tooɲaa ɲiŋ be i toora la le, bari i loota tooɲaa kaŋ, wallahi, Allahu taala buka i tu jee. Waati wo waati n ka a fo ali ye Gambiyanoolu, ali kari example taa nte la. Nte ŋa opportunity jamaa le soto puru ŋa ke fentiyo ti tapaleyaa la siloo la. N si bula noo Adama Barrow nooma. Moo bee ye a loŋ ne n kotoo le, moo bee ye a loŋ nte niŋ Adama diyaata le. N ko Gambia, n ka tu la ɲiŋ fo la le, NPP nkoolu buka n jaabi. N ko i ye ko wo tuma niŋ n jiita Gambia, motoo le ka na n benduŋ airport, niŋ n fansuŋ driver, niŋ n fansuŋ bodyguard. State House ye a loŋ. So State House be suulariŋ nte le ma ka tambi itolu la. Bari niŋ i ye a je ŋa n koo dii a bee la tuu, n balanta i bulu, n ko i ye ko n te UDP jamfaa la. Kaatu ŋa a loŋ ne ko UDP, moo 46, wo le niyo bota UDP kunna. Moo 46, wolu bee la dimbaalu le be Gambia bii. Nte maŋ ɲaŋ na wolu bee la dimbaalu bee jamfaa la. Ŋa tara la ŋa siinoo. Nte mu wuluulaa le ti. Mennu sondomoo jaata ko huudi beroo, wolu le si wo noo, nte maŋ wo sondoma siifaa soto. Anduŋ n be kuu kiliŋ ne fo la ali ye. Papa Ousainou Darboe, a be ke la presidentoo ti. Niŋ a maŋ faa, a be ke la presidentoo ti Gambia. Ali a tupi jamboo bala, ali ye a fo Bamba Mass ye ɲiŋ fo le, Khadimu Rasul. Papa Ousainou Darboe, moo wo moo be duŋ na UDP naa kabiriŋ saayiŋ, a be ke la Gambia presidentoo ti. Papa Ousainou Darboe, a be ke la Gambia presidentoo ti. Be on the side of good history. Ali tara taarikoo ye ɲaa ɲimmaa la, atolu mennu be ɲaa jawoo la, ali tara taarikoo ye ɲaa ɲimmaa la, niŋ wo nte ali be ali buloo podi la. Wallahi. Wallahi. Ali be a fo la, ya laytani qaddamtul hayat. Ko kaafiroolu ka meŋ fo yawmal qiyama. Ya laytani qaddamtul hayat. Wallahi, niŋ ŋa a loŋ, hani n kana naa tara baluuriŋ faŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, n doomaa Lamin Mass Forum naata puru n niŋ Jokadunkoolu ye kacaa. I ye a loŋ nte buka Jokadu sanawuyaa, tooɲaa jaara niŋ ɲoomi mu ɲaa wo ɲaa. N buka Jokadu sanawuyaa. Bari moo buka i siŋo loo i faŋo nuŋo kaŋ i ka a saba, nte bonsuŋo kara kiliŋo bee bota jee le. Yoo, tooɲaa nte wuluuta Jaara le, nte mu Jaarankoo le ti, hani n faa bota Kiya ɲaa wo ɲaa, n buka Badibunkoolu fanaŋ sanawuyaa, ɲiŋ kamma la ko nte ŋa n faŋ je ko Jaarankoo le mu nte ti, nte wuluuta wo le to. Nte sonta Jaarankayaa la. N maŋ Kiyankayaa taa, sako Ɲoominkayaa. Anduŋ ŋa buuɲaa meŋ soto Ɲoomi, n maŋ a miira hani Jaara faŋo ŋa wo soto wo to faŋ. Ŋa Ala tentu Gambia ma de. Baa moo meŋ daa, hadamadiŋo Ala la moo kendoo meŋ ka nte kumandi, ka nte dooyaa baa, baa, baa ta le. Moolu ka mennu ɲini la telefonoolu ɲini, ka i kumandi a ka kari fula sii, i maŋ i soto noo telefonoo to. Wolu ka i la telefonoolu sika, i ka a fo i la taaliboolu ye ko, ali Khadimu Rasul kumandi, i ka nte kumandi, i niŋ nte kundiŋo ka diyaamu, nte domandiŋ mesendiŋo, nte poroci poroci, i niŋ nte ka diyaamu. He, baa. Woto n be kuu kendoo le kaŋ, wo le ye wo saabu. Wo le tinna n maŋ a moo je duniyaa kono. Hani Papa Ousainou te nte bondi noo la wo kuu kendoo kaŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ne n na kuu kendoo le be diyaariŋ a ye. N keebaa kendeyaata. Ali koroosiroo ke. Mennu ye a loŋ ko i konoo maŋ faa suuɲaaroo la, tapaleyaa niŋ wuliyaa foo la APRC, wolu lelu muufuta, i sawunta i taata NPP. Ali bankoo kaŋ juubee baŋ, Gambiya muumoo bee, tundoo bee, ali a kaŋ juubee. Nuŋ to ali ka mennu je APRC, bii ali ka wo le je NPP. Muŋ ne ye a tinna i bota APRC, fo APRC partiyo faata le baŋ? Ali kari i ɲininkaa ɲiŋ na. I be ali jaabi la meŋ na wo le mu, ntolu buka tara opposition. So a ka munta wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ Adama Barrow fanaŋ bota jee, niŋ Papa Ousainou naata, i be sawuŋ na UDP le. Woto ɲinnu maŋ ke bankudiŋ kende ti ko. Mennu fanaŋ be nuŋ UDP, ali ko meŋ maŋ beteyaa, ali be a kele kaŋ nuŋ, ali ko a maŋ beteyaa. Niŋ bii ali ye a je a maŋ beteyaa, woto ali ɲanta a fo la NPP ye ne, ali ɲinnu faliŋ, niŋ ali maŋ i faliŋ, nte bota daameŋ m be muru la wo to, niŋ ali maŋ wo ke doroŋ, ali fanaŋ mu naafikoolu le ti. M be atolu NPP nkoolu le la. Atolu mennu mu nuŋ UDP ti. Niŋ atolu mennu ka a fo ko Yaya Jammeh ka ɲiŋ tilimbaliyaa lelu ke. Ali ka ɲiŋ tilimbaliyaa kiliŋolu le je Adama Barrow la mansakundaa kono. Niŋ ali sonnota, ali siita jee, ali maŋ soŋ na bo la jee, daamante Adama ye wo tilimbaliyaalu bondi, woto ali fanaŋ mu naafikoolu le ti. Ali niŋ ɲiŋ APRC nkoolu, c'est la même chose. Ali bee kiliŋ. Anduŋ m be muru la n na kumoo kaŋ. Papa Ousainou Darboe, a be mansayaa la. Papa Ousainou Darboe, a be mansayaa la. Ali kana a fo m maŋ a fo ali ye de. Nte ŋa meŋ je, ŋa meŋ wirdi, niŋ Allahu taala le ye a loŋ. Papa Ousainou Darboe, a be mansayaa la, niŋ a maŋ faa, a be baluuriŋ, a be mansayaa la. Janniŋ bundaa be soroŋ na ali duŋ. Ali niŋ Bamba Mass meŋ ka diyaamu, niŋ Papa Ousainou keta président ti, nte te ke la wo Bamba Mass ti de. M be faliŋ na. Tarfatul aynu. Naafikoo meŋ wo meŋ bota UDP, i sawunta. I te naa noo UDP kotenke. M maŋ a fo i te kartoo fayi la UDP ye de. Bari i te sutiyaa noo la UDP la leadersolu la. Nte te soŋ na. Because mennu ye Yaya Jammeh tiɲaa, i naata, i niŋ atolu kafuta, ali ye Adama Barrow fanaŋ tiɲaa. So atolu toliriŋo le be bo la naŋ Adama Barrow pour ka naa duŋ UDP, ntolu te soŋ na wo la, fo ali ye i kuu, ali ye seneyaa. Ka a bee le fo ali ye. N na uncle, n teeri Alhaji Lamin Dambu Ndiba, Alamaa Mansa Tallaa la nooroo mee la a kaŋ, wo le beleta a la baadiŋo maŋ tambi foloo. Wo le ye a tinna ŋa politikoo talaa. I ye a je ntolu UDP kuluuta baake. Wo le ye a tinna ŋa politikoo talaa. Bari konko faa le be m bulu, konko faa. Adama Barrow la tapaleyaa, a konko faa le be m bulu. Alamaa Ala ye m bee niyo siyaama, fo janniŋ Uncle Lamin Dambu Ndiba la suturaroo be bo la a la. Adama Barrow, Adama mu tapalee jawu baa le ti. Very dangerous one. Bari nte koronto la a koto. N ko i ne la maaɲaa te a tinna meŋ be nte kamfaa la. Bari kuu kiliŋ m be lafi la pour ka a tentu ka a jayi, Mister President. Ŋa a moyi le, Gambia Scorpionsolu na katadaŋ fulaalu ye kopoo gaɲee, ye footballoo gaɲee, i niŋ Gabon teema. Wo m be bankoo bee tentu la wo la, m be ite fanaŋ faŋo tentu la wo la, m be Gambia diŋo bee tentu la, m bee le denta wo la. Anduŋ moolu ka meŋ fo, aniŋ nte la miiraloolu fatata le, ka a fo ko ite, i maŋ ɲaŋ na n na katadaŋ fulaalu kumandi la. Ahaa kay, i ɲanta i kumandi la le. Ka i tentu, ka i jayi, ka a yitandi fanaŋ ko i fanaŋ be i kooma. Bankudiŋ kendoo bee ɲanta wo ke la le. Nte niŋ moo si tara different political dispensation ɲaa wo ɲaa, niŋ Gambia kuwo naata, n niŋ i si kafu noo le. Bii, niŋ moo bota naŋ banta, ka a mina Gambia tiɲaa la, wallahi, m be bambu la i kooma le ka a kele. Hani n te hakkili fula soto la ko n niŋ ɲiŋ maŋ tara kuu kiliŋ, Adama Barrow maŋ tara kuu kiliŋ. M be bambu la i kooma 100%. Ka tambi bankoo bee ɲaato ka wo maarii kele. Nte la patriotisme be wo le ɲaa. Bari politikoo, niŋ i be wo kele la, a be diyaa la ko liyo. Inshallah. Niŋ a diyaata Ala ye. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Assalamu alaikum. Kuloo kari takala kiliŋ. Kiliŋ. A kunu. Ala. Salkula niŋ Kalkulo. Kuloolu be saata ko kiliŋ.